bafor cúddor mouto bái eno bout asé. Ehón cora coriyot mutabek sañsa loiyaró báifut bazi loi to no bone, age loti bous loi no bone. Ehón biya cádir mosálar mazé oli ol, olilla buli, oli óibolla buli, zimma óibolla buli de asé. Sañsa híbattu héçe gólonnan zonnan ki zorurot bone náki ubattu cúddor bái asé, uggúa halato mouto bái en furaiya asé, iín asé ar fuaindor za asé cúddor, za asé u mouto báiyor bafor boitta mouto bái ene asé uwa. Náki híin loiyaré soli zaibo, náki sañsattu hámaká zaiyaré héçe za asé, oli bana foribó, zimmadari híin gora foribó, híin zorurot foribó híbattu, híba no goittó sar. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان تمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yían to ar uggúa muhtaram bái beci cúndor ze sual házir óiye, jazahullahu ta'ala khaira. Te sualor kúlasa óiye de, zer fua biya dibálla bóliyore honnúa honnúa oli boni fare, honnúa honnúa no fare. Toi baf mori zonor baade e jinis zanibálla sar cori nukta nozore onorar muúntun ar báiye sualor juab loi házir óiye, فأقول وبالله التوفيق. Ar muhtaram sualor juab. E masala yíanor mazé awalan siyak sobake ar bái ba mutaalliminor bútore, ulama ólor bútore endilla buza za, sail bairiye. Kiyá sual goríbar somot de 3 minit 37 sekend tokriban. Ar juab mazé, juab de dur no. Zodi Moulana sáb zodi no óito, endilla gorí sual no goitto. Te muktasor gorí goitto, íbattu hámaká zana forer. Ei hísabe ói hono gair mutaallim mani Moulana sáb sára hariya. Moulana sáb sára zodi oinno kiyá zodi sual goille, ére zodi kissú bec kom óileó, yían mulahaza luwa no za. Yían íbare tuñí golot ká goijjó hoó no za. Zodi Moulana sáb ókkolor bútore zodi sual goródde, ére zodi hono ekkán bec kom óile, yían mulahaza luwa za. Yáni tuñí sualore endilla gorí ká goijjó, ziyánor sobobe añárattún juab dite tokolif ói zagói. Toi etolla bóli ore ainda sual goitte añárar murobbi ókkol, añí hono yáni besifa amma bekkúnore hoóidde. Hono íbar sualor matá háte hoó zadde, kintu bái zibá sual goijjé íba hono moksud no. Sai abar íbar uore ekkán añárattún bozzon aibó. Allah taala añára bekkúnore bozzonottún báiyaindor, oinno báiyaindor bozzonottún Allah hefazot gorouk. إن بعض الظن إثم hoiyé. Kuran Córif mazé Allah subhanahu wa taala formadde ki, إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا. Lehada honikare honikare bozzon goron yián córiyotor mana. Yián Allah subhanahu wa taala behétor zane hár niyot hondilla ki asé nai. Toi Moulana sáb udda gari Moulana sábor mutallek ekkán gori hoi di gela ainda sual goitte ekkán gori hisab gori sual goille bála óibo. Manúic sualor ze masala añára sai sual, yáni masala yiánor dairar bútore rakiyore sual goron muktasor goriyore 1 minit otóba adá minit otóba der minit, kúb beci to beci 2 minit. Kiyólla báiye sual goijjé de onora só, duwá bái, uggúa Saudi Arob dóro, uggúa bidecót. Toi bái dhoóñr uggúa mori giyé dóro. Ehón zetará sasain tasain ziín asé, ítarar loiyóre sóbabik maincé, yáni, milon no táke, anbon, hotábattára, izzot, somman, eni beca beci mosail ókkol asé ya. Hás gorí e báiyaindor dormiyanor mazé, yáni fuain fuaindor mabainor mazé bou, zi, yáni bou ziyór dormiyanor mazé bec kom boi táke. Beci hás on zoruri, ere bec kom boi táke. Sóbabik. Te báiye buzito saádde, ehón to sasain asé, egana guccí asé, kintu tarár loi anbore do taaluk nai. Toi itarar mazé zerfain terfain no urodde fare, to iye zerfain dalla uri óile amar lage. Toi mouain zetará asé ére egana gucír bútore hañsé bise, zerfuar mouain eriya, boro, yani, nanar guccí, fuain suain dóre nanar guccí, mouain asé, halain asé, endilla tendilla egana guccí, tarár loi asá zawa beci, taalluk beci. Bafor egana guccí zun asé, ekkán dure, baiththá hotá mazi, hotá buzai félai saá dó. Te emotta zerfuain biya dibar somot mazé morotfuain dólla ehón oli ulamar no lage, zerfuain biya dibar somot hámaha oli ulamar lager. Oli ulamar lagile nanar guccí mouain asé, mouto báiyain, hálato báiyain, ikká zaiyóre, ítara oli bani fare né, córiyotor mazé ítara biya cádi di fare né, de yían zani félai saá dó. Gúraiyóre bekkún hoó de. Te añí báiyor hotá uán buzai félai saiyum de. Córiyot hoóde cis yíane hala dóla no sini. Íba amir, íba badcá, íba tuangor, íba mufti sáb, íba kazi sáb, íba dase ciyarmen sáb, íba membar sáb, córiyot ín no sini. Hala dóla no sini, tuangor gorib no sini. Córiyote Kuran hádise zendilla hoiye, endilla amor goribo de, endilla mana goribo de. Amor udda mana ín Kuran udda hádisor sairé dibo de córiyote. Buijjó né hotá? Ehón tuáñra sábabik boro gucír ítarar loiyóre asá zawa nai buli, sasa zeça zetará asé, sasa báiyain, yani buijjó né hotá, zeça to báiyain, ítarar loiyóre asá zawa nai buli, nanar gucír loiyóre beca beci asá zawa asé buli, ítara dase oli bonibo, maiyafuain biya dibolla, ítara boni no faribo, córiyot yían no. Córiyotor takada endilla no. Córiyote hoó de, foila sátor mazé baf óilde ki, zerfua biya dibolla garjen óilde ki baf. Kuran Córifor mazé Allah subhanahu wa taala formar, "وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم." Zetará gairi cadi cuda, íba mutallaka ógoi, ene sári félaiye, kintu ehón zamai nai. Íba e goille, morotfua maiyafua bekkún goille. Ítarare tuáñra biya di félo. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, "لا نكاح إلا بولي." Buijjó né? Oli ulamar sára, garjen sára, yani, akde neka sóiyi nai. La nikaha en hoó de. Emotta añárattún buzá foredde. Zodi garjen zodi hámaha akde nekalla zoruri óiye de óile, e surotor mazé baf óilde ki, yani, oli ulamar bonibo de hone, Kuran Córifor mazé, hádisor mazé, zikká oliyor mikká, oli ulamar mikká ziba icára goijjé, óilde ki baf, main baf. Baf óilde ki garjen, baf óilde ki oli ulamar. Íba iye zerfuare biya dibo de. Te ehón baf nai. Yá to baf mori giyé dóro. Yá zendilla mosala bái fusár loi. E surotor mazé, córiyotor mazé dada oli ulamar bonibo, dada, dada. Bafor baferi. Saidde bafor bafo nai. Tar bade fua. Hotá gori kéyal goijjó, fua. Tar bade, yani, cúddor bái, sai abar hotá ere base ma uggúa, baf duwa. Yá to baf uggúa, ma duwa. Endilla óite to ne, ma uggúa, baf duwa. Baf uggúa, ma duwa. Endilla bái asé to. Etolla córiyotor mazé ín udde forok gorí de. Al akhu shaqiq mani cúddor bái. Baf uggúa, ma uggúa. Wa amma, yá, endilla zodi no táke de óile, cúddor bái. Óde bafor inti bái. Baf uggúa, ma duwa óile uggúa. Baf uggúa endilla bái. Yar bade ere sasa. Sai, córiyotor mazé oli boni fare de, foila sátor mazé baf. Baf no tákile dada. Dada no tákile fua. Buijjó né hotá? Tóile fua zodi no táke de óile, endilla mara, ma Allah buli biya dibar somot fua oli ulamar boni fare to. Masalan, fua uggúa óiye, talak ói giyé goi mar. Mar zette talak ói giyé goi, saidde zerfua íbar baf nai. Tar bade dada, dadayo nai. Dada no tákile hone zaibo? fua, cúddor fua zibá asé oli ulamar bonibo. Yar baade zaiyóre cúddor bái. Maa uggúa, baf uggúa. Yar baade zaiyóre bafor tin, yáni baf uggúa, maa duwá. Endilla bái. Yar baade zaiyóre sasa. Sasa hoddúr mazé foóñsar goi só. Sasa foóñsar de hoddúr zai sinta gorí só. Ei córe oli ulamar boni faribó de, garjen boni faribó de, hone hone hoó de. Hondilla córiyot wá de dikká né. Tar baujud yó nanare guccí, mou óite loiyóre, mouto báiyain óite loiyóre, nana óite loiyóre, hála óite loiyóre, hálato báiyain óite loiyóre, ikká zaiyóre, hálar zamai eri maiyafuain ki oli ulamar bone, córan bilkúl mana ikká oli ulamar bonon, garjen bonon. Óigiri duniyair mazé ehón biya cádi baad asé, nanar guccí loi taalluk ekkán bec goró, acá zafa, háwa lawa, yáni bor, isis bor, boro guccí, bafor guccí ri, inore de ehón fora fele maincé. Inore ekkán guddá no buzé. Hámica anbon. Córiyote hoó de no. Biya cádir mazé garjen boni faribó de, ere hoilé sáte mazé baf, baf no tákile dada, dada no tákile fua. Fua yó nai. Cúddor bái, maa yó uggúa, baf uggúa, endilla ari. Tar baade baf uggúa, maa duwá óile hono osubida nai, endilla bái. Tar baade sasa. Yar baade saidde ekzon ó nai. Buijjó né? Baf ó nai, dada yó nai, fua yó nai, cúddor bái nai, bafor inti, bái, bái yó nai, sasa ó nai. Yá keén óibo? Kadi. Decór hákem kazi zibá asé, oli ulamar bonibo, zerfua ibáre biya goríbolla. Tar baade nanar ikká no zaibo. Beci hora hotá iín. Hora, hora hotá hoó de, ebbar hono ek lainottú zaiyóre nanar guccí oli boni no fare. Al iyázu billah, Allar fana. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam kazi sáb zibá asé ibá oli bonibo. فالسلطان ولي من لا ولي له. Sóhi hádis. Ei hádisor uore istidlal goríyore mahkama córiya mazé mosala yián di kazi sáb oli bonibo, zerfua ibáre biya de goríbolla. Tar baade yó nanar guccí, cúddor mou, endilla mouto bái, mouto báiyain, buijjó né hotá, hálato báiyain, nana, ítara garjen boni no fare, zerfuare biya dibolla. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab de. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.